Jadi dalam fasa makro dalam kita punya ini garis lurus lah timeline itu. Jadi apa yang kita Micro experience. Iya. Oke, ini sudah. Oke, apa yang kami bincang tadi ialah tentang micro experience di peringkat kampung. Kenapa bini ada begini? Sorry. Tidak. Oke. Oke, harapan untuk harapan community Yang dikasih yang dikongsi oleh si anti Sema, dia harap supaya semua community di kampung dapat menyertai proses ini dalam proyek padi di masa akan datang. Jadi cabaran dia di sini mau ubah mindset di kalangan community yang mana kan apa yang kita dengar tadi, saya tidak kasih salah itulah, dia bilang kena bagi bantuan, tapi sebenarnya itu adalah sokongan dari sebuah dari agensi luar. Nah, cadangan dia di sini adalah mewujudkan plan komunikasi ataupun campaign untuk Kampung Tinhan dan juga Lapasan. Yang satu campaign melalui perayaan community, kongsi maklumat, bina persahabatan, dan membina hubungan rapat. Dan kedua buat demonstrasi SRI dan baja organik dan kongsi juga pengetahuan ataupun pengalaman yang sudah pernah dilalui sebelum ini. Dan ketiga kita buat analisis situasi kampung selepas campaign dan buat proses community. Ini contoh dia kalau dorang semua penduduk kampung sudah paham dan dorang ikut serta dan sudah dapat hasil dari penanaman padi, baru kita buat pasal masa depan lah. pikir masa depan. Contohnya mau buat koperasi di kampung untuk secara kecil-kecilan, dan kalau ada Koperasi ke persatuan. koperasi ke persatuan, begitulah. Dan keempat ialah dokumentasi pengetahuan tradisi. Di mana satu? Ini empat. Oh The last ya, one. jadi Sini saya pegang. sebab saya tuh kami teringat pasal pengalaman mikro, tapi pengalaman mikro ini pengalaman di kampung nih adalah satu pengalaman yang sudah dilalui daripada generasi ke generasi ke generasi kan. Jadi pengetahuan yang ataupun pengalaman yang ada itu memang wujud di kalangan di kampung nih. Ada satu cebis-cebisan sedikit di sebelah sini, sedikit-sedikit sebelah sana. Ada yang ingat-ingat lupa sudah, ataupun dia tidak pernah ditulis ataupun didokumenkan lah. Jadi sekurang-kurangnya kalau ada proses dokumentasi ini, dia boleh macam membantu memupuk rasa kebanggaan lah, bahwa macam contoh lah, kalau saya orang sini kan, nasib baik kok kami ada tulis, kami punya buku panduan pasal pengetahuan tradisional kami. Kalau tidak, mungkin kami punya cucu pun tidak tahu. Jadi dia macam boleh memupuk itu semangat dan rasa bangga dengan For the young people. dan juga pengetahuan ini kepada orang muda lah. Jadi dia macam kira macam satu proses lah. Proses yang mungkin boleh membantu daripada begini pergi begini sikit. Lepas tu begini lagi sikit nanti. Dan anything you want to add? Please do. Ada mau tambah? Sudah. Winnie, ada you want to tambah kau Winnie? No, I think you are captured already. Oh. Very macam pendek lah, bukan macam sesuatu macam Dia padat juga. ya, macam 3 bulan kah, 6 bulan kah, 1 tahun kah. Oke, kami akan membentangkan topik kami yaitu Projek Padi 2.0. Seperti yang kita telah tahu, kita sudah buat projek padi
1.0 yang hampir selesai sudah. Jadi kami ada satu rangka berasaskan projek yang sebelum inilah. Jadi rangka yang kami buat, kita boleh tengok dia punya timeline di sebelah bawah sini, yaitu kami perlukan 2 bulan untuk persediaan dan 6 bulan untuk penanaman padi. Seterusnya 2 bulan lagi di bahagian penghasilan. Jadi apa aspek yang kami ingin tekankan untuk the next project, ada 5 aspek yang sangat penting di bahagian persiapan. Yang pertama adalah pendedahan ilmu. Pendedahan ilmu maksudnya dari segi aspek pendedahan ilmu SRI dan baja organik, di mana dia dilakukan di bahagian 2 bulan persiapan awal lah. Sebab baja yang kita gunakan untuk baja kita punya tanaman, kita perlu buat dia 1 bulan lebih awal. Kerana baja itu boleh digunakan selepas 1 bulan. Dan media di sini cara kami menyebarkan ilmu ini ada 3 cara. Kami cadangkan, belum ada pemilihan lah. Kami cadangkan berdasarkan pengalaman yang lepas. Pertama melalui media, kita sudah buat rakaman penanaman SRA ini. Jadi kita akan sampaikan melalui media lah. Yang kedua TOT, training of trainer. Jadi di sini kita akan panggilkan wakil setiap kampung dan kita akan ajar, mereka akan ajar di community mereka. Dan yang ketiga adalah berpusat. Maksudnya kita cari satu tempat, kita panggil mereka semua dan ajar di sana. Ada beberapa cadangan lah. Dan untuk pengetahuan anda semua, Project 2.0 ni, saya lupa beritahu tadi, untuk 2.0 kita akan kembangkan keluasan dia. Yang sebelum ni kita cuma di Lapasan, Tinuhan, Ulu. Dua-dua di Ulu-Ulu. Jadi untuk next ni kami cuba cadangkan Tinuhan sampai Tinuhan Tengah, Lapasan sampai Lapasan Tengah, kalau boleh pergi laut sekali, dan libatkan Kampung Wangkot dan Timbau. Maksudnya ada 4 kampung di sekitar lah. Jadi itu kami punya sasaran lah. Tak kena tulis. Oh, tidak tertulis. Dia punya sasaran. Terpadam lah itu. Ya. Terlupa tu. Okey, tulis nanti sini 4 kampung. Okey, yang seterusnya di peringkat persiapan juga ada pembukaan tanah baru. Di sana kami akan fokuskan 2 kampung yang saya maksudkan tadi, Timbau dan Wangkot. Sekarang tapak sawah yang sudah tersedia. Cuma penambahan Lapasan Tengah dan Lapasan Tinuhan Tengah, pembukaan tanah baru. Jadi di sini kami akan projek akan fokuskan kepada yang buka tanah baru terlebih dahulu lah. Jadi kerja-kerja itu projek perlu alert lah. Dan seterusnya benih. Pada projek sebelum ni kita dapatkan benih daripada Tambatuan, daripada Kudat, daripada Ranau. Ini projek kita akan dapatkan daripada projek sebelum ni juga. Jadi kita tak perlu pergi jauh-jauh, kita beli daripada projek yang sebelum ni. Dan seterusnya inilah pengurusan organisasi ini yang sangat mencabar bagi kami, yaitu membentuk satu organisasi dalam kalangan komuniti yang lebih sistematik. Pada projek padi 1.0 kami tidak capai itu. Maksud saya kalau dari 10 kami sampai 5, saya sampai 10. Jadi target kami untuk the next project yaitu membentuk satu pengurusan organisasi di kalangan komuniti yang sistematik. Jadi kami sebagai pengurus boleh membiarkan mereka berdikari. Macam yang Cynthia cakap tadi tu. Takkan kita gendong dia sampai bila-bilaan. Jadi kita kasih canda berjalan. Tapi sebelum tu pihak pengurusan akan buat kaedah rotation lah. Maksud dia dalam satu komuniti itu 3 bulan pertama dia sebagai ketua, the next dia sebagai ketua. Jadi tidak ada istilah monopoli. Tidak ada istilah orang bilang boleh juga cakap gila, bukan juga gila pasal lah, tapi dia seolah-olah saya ini ketua, jadi saya patut kena dengar. Kita tidak mau begitu. Kita mau ada kesaksamaan di antara komuniti. Dan itu di bahagian persiapan, 6 bulan seterusnya, kami target 6 bulan ni penanaman padi 6 bulan yang paling lambat. Sekiranya ada komuniti yang tanam 4 bulan, 5 bulan, 3 bulan, dia akan deduct dari sinilah. Dia punya tarikh penanaman. Dan yang paling penting dalam proses
projek ni, pelaksanaan penanaman padi, kami mau kejar itu masa dia. Sudah ada pengalaman pada projek lepas, kalau kita lambat tanam padi, hasilnya akan begini. Jadi untuk the next project kita akan tekankan bulan 6, siapa yang tanam tradisi, dia bulan 5 lagi sini. Monotok sudah, tanam semayan sudah. Yang tanam menggunakan SRI bulan 6, semua tanam sama-sama. Jadi dia pemangsa pun terbagi-bagi. Itu dia punya reason lah. Dan yang terakhir, di bahagian 2 bulan terakhir ni adalah bahagian penghasilan. Untuk projek 1.0 ni, kita akan nampak hasil dia pada tanggal 18 bulan 3, di mana kita akan adakan pesta dan jualkan hasil kita. Tapi sebagai penambahbaikan untuk the next project, kita akan maju setapak. Kita akan target community akan boleh buat derang punya koperasi sendiri, di mana derang boleh pasarkan derang punya pemasaran di sana. Pada masa yang sama kita akan bergabung dengan Jabatan Pertanian, bekerja sama dengan Jabatan Pertanian. Sebab saudari si Liana tadi dia ada mengatakan sekarang fokus Jabatan Pertanian bukan kepada yang awal-awal nih, jarang fokus ke arah pemasaran. Jadi kita akan bergabung dengan Allah. Dan satu lagi yang terakhir di Blang Level untuk kasih sampai itu garis begini tuh. Kami punya hampir-hampir sudah tidak lagi beginilah. Untuk kasih sampai dia tegak, yaitu ada kami akan semua ini akan diceritakan kepada disampaikan di media sosial. Maksudnya bukan kita cak tahu ni hal, bukan kampung sebelah saya tahu, kalau boleh kita kasih tahu satu dunia. Jadi dengan harapan pihak-pihak yang di sini nih micro design nih jangan terbuka mata lah, dan akan ulurkan jari kelingking pun oke lah. Yang penting membantu sedikit dalam mencapai kita punya tujuan. Itu saja. Oke, kami punya tajuk ini adalah peternakan punya. Jadi seperti yang kita tahu, Kampung Tinuhan ada masalah dia, yaitu kerbau yang berkeliaran di kampung. Dan ini kerbau ini ada yang bertuan sudah juga, dan ada yang sudah ada tanda, dan ada yang belum ada tanda. Dan ini kerbau juga ini yang kita tahu di Tinuhan, pemilik dia ada di Kampung Tinuhan dan ada di Kampung Linsuk dan Kampung Tinggilan. Nah, ini yang permasalahan dia nih. Jadi kerbau ini berkeliaran dan merosakkan tanaman seperti padi, buah-buahan di kebun getak, dan sayur-sayur juga dia masuk. Dan di kawasan rumah pun dia masuk juga. Dan bukan saja dia rusak tanaman, tetapi itu dia punya tai pun merusakkan pemandangan. Jadi cadangan kami untuk menyelesaikan masalah ini adalah satu, semua kerbau harus ditanda untuk mengenal pasti siapa pemilik dia. Sebab ada beberapa kerbau yang tidak tanda dan kita tidak tahu siapa pemilik dia. Jadi kalau sudah tanda, kita tahu sudah pemilik dia siapa dan kita boleh berhubung dengan dia. Jadi yang kedua, mewujudkan kawasan khas, yaitu padang rumput ragut, untuk menempatkan ini kerbau-kerbau yang berkeliaran ini, supaya mereka lebih terjaga dan tidak berkeliaran sembarangan lah. Ketiga, menguatkuasakan undang-undang yang sedia ada berkaitan dengan ternakan kerbau. Ya, ini di mana yang ada undang-undang sudah, tinggal kita kasih jalan saja lagi supaya mereka tahu tentang apa undang-undang yang telah diwujudkan, dan tinggal kita kasih tahu derang saja. Jadi yang keempat, mengadakan bengkel atau ceramah di peringkat kampung dengan jabatan hewan supaya derang lebih mengetahui cara-cara untuk menjaga derang punya ternakan supaya tidak pergi di luar kawasan larangan. Oke. Kelima, petani perlu membina pagar
penghalang kerbau di kawasan sawah, padi, dan tanaman lain. Oh, ini sudah dibuat juga, cuma mungkin ada beberapa tempat yang petani belum buat. Jadi itu petani sedia maklum untuk tiang pagar. Jadi yang keenam, menyediakan protokol di peringkat kampung mengenai pengurusan hewan ternakan kerbau. Oke, ini macam mana sudah itu? Menguatkuasakan apa yang sudah diberi oleh terlebih untuk ketua kampung yang kasih sah supaya kasih keluar itu protokol dia, supaya para peternak tahu apa dia punya tugasan dia seterusnya. Oke, itu saja. Terima kasih. Oke, selamat petang. Kami membentang tentang masalah pengairan lah. Masalah pengairan ini terdapat dua tempat lah. Pertama Kampung Lepasan dan juga Kampung Tinuhan. Pertama Kampung Lepasan, masalah pengairannya ialah terdapat di sinilah masalah kelabut yang seperti yang saya bentangkan pada kemarin Rabu pagi itu, ialah masalah kelabut yang dalam dengan kelabut yang kecil. Bagi masalah Kampung Lepasan pula, tanda yang bertanda garis merah ini ialah untuk pengairan air. So jadi masalah di Kampung Lepasan ini adalah pengairan air terdapat di area sini. Means kalau dari sebelah atas untuk mendapatkan sumber air nih, dia akan mengisi air dari atas dan mengalir ke bawah. Pada masa yang sama, kawasan sebelah pula mempunyai seperti mata air lah, sumber air itu tidak pernah putus. Kebetulan berlaku juga pertemuan antara air dengan kawasan parit yang mengalir nih, dia bertemu berjumpa di satu kawasan sawah nih. Jadi menyebabkan satu sawah nih pengairan dia memang cukup air lah, memang di punya sumber sangat banyak. Cuma pengeluaran air dia ini kira macam tidak halal tujuh lah. Dia mau keluar pun tidak. So, dia lebih kurang macam we call it swimming pool lah kalau gitu. So problem di Kampung Lepasan ini adalah macam itulah. Salah satu lagi di Kelabut nih, ini jalan raya untuk kawasan lalu lintas bagi penduduk Kampung Lepasan, jalan utama dia. Salah satu masalah dia juga, selain dari sini dia akan penuh, lalu dia akan keluar dari ikut jalan Kelabut nih untuk mengalir air ke sungai yang dia ikut. Tapi Kelabut yang dia ikut nih sangat comel lah. Dia punya lubang nih muat ya. badan saya mungkin kalau saya masuk memang tidak muat, baru sebelah kaki baru sebelah kaki pun belum sampai paha mungkin tidak muat sudah. Jadi maksudnya apabila in case lah kalau banjir nih besar, jadi dari atas nih mengalir air dari sampah sarap macam kayu ataupun daun-daun lah, jadi dia akan berkumpul satu Kelabut nih. Jadi lalu sumbat dia akan memenuhi bukan satu kawasan lah, lebih kurang dari 1, 2, 3 semua lah kawasan, kira kecuali kawasan Getak lah dia tidak akan. So masalah dia Kampung Lepasan begitu. Manakala Kampung Tinuhan pula, ini jalan raya utama, ini jalan raya untuk masuk Kampung Kipatau. Ini adalah sungai, namun di sini pelik, dia punya sungai rendah, sawah dia pula tinggi. Jadi untuk mendapatkan sumber air nih macam kira terhad lah, susah untuk mendapatkan. Sebab kalau mau pasang macam kira empangan nih dia utamakan lebih yang besar, tapi saya tidak tahu apa macam mana mau explain untuk empangan yang macam kecil nih. Untuk mau menampung air, mengambil air nih dia susah lah, sukar
So jadi saya bagi Audrey untuk jalan penyelesaian adalah Oke, untuk yang dia punya apa ini cadangan untuk penyelesaian sistem perairan dia, yang pertama kami mau kasih perbaiki itu sistem perparitan supaya yang di setiap kawasan sawah ini kan dia dapat air. Jadi contohnya kalau macam di sebelah sini mungkin kita approach ke orang supaya bergotong royong untuk buat satu lagi saluran supaya yang kawasan yang lain pun boleh dapat air, yang macam membuat lagi saluran air lah. Selain daripada itu, kita juga boleh minta kerjasama dari Jabatan Perairan Sabah dan juga alam sekitar untuk membantu yang di sebelah sini Tinuan, dia bilang situ ada unik sedikit. Jadi kalau mau kasih mau dapat air, mungkin boleh dari sistem perparitan, tapi tapi kalau mau dapat di sistem perparitan kan dia punya syarat mungkin tiap bulan kamu boleh maintain tuh itu parit supaya pengairan dia sentiasa lancar. Kalau hujan lebat pun dia tidak tersumbat lah begitu. Dan semua pun sawah dapat air. Ini adalah inisiatif kami macam mana dari sini tradisi yang itu kan kita kasih naik sedikit lagi tuh knowledge pergi bawa terus begini tambah sedikit dia punya apa bawa sedikit di atas itu pengetahuan dari kita punya tradisi begitu. Oke, jadi kami pilih contoh terdekat lah macam padi macam tuh sebab kita baru saja mengalami proses itu. So, macam mana kita mau knowledge sharing? Macam mana kita mau kongsi itu pengalaman dia? Yang pertama adalah, squat pula. Oke, yang pertama adalah increase awareness, reach out to the kongsi share ataupun storytelling dengan kita punya experience kepada orang-orang yang baru. Orang-orang baru ini maksudnya new generation yang lahir-lahir bukan orang betani. Jadi kita mesti mau kongsi sama orang supaya yang kita punya experience itu ada kesinambungan dengan generasi yang baru. Oke. Cara dia adalah bring them to the field, experience dia bilang. Kita bawa dorang anak-anak kita bawa dorang Mariana, kita pergi sawah padi. Janganlah kamu kasih biar anak-anak kamu malah main handphone, nanti dorang besar, dorang tidak tahu apa-apa pasal ini padi. Jadi penting kamu punya anak-anak di sawah padi, bukan ini menderaan, tapi bawa, kita mau dorang rasakan pengalaman itu sendiri. Macam si Tessa. Begitu bukan untuk Tessa. Oke, seterusnya, ya, selain bawa dorang juga, dia bilang si Uncle Ojim, kalau dia punya cara, dia bawa dia punya anak-anak, cucu-cucu di padang. Di sawah padi untuk minta tolong dengan dorang, bukan juga dia mau dorang kan, tapi dia punya dia punya tujuan adalah dia mau dia punya cucu-cucu itu tahu semua buat kerja di sawah. Dorang pun nanti dorang besar, dorang boleh kongsi, dulu kami buat begini Datuk saya bawa, dia bilang. Jadi itulah penting, itu adalah salah satu contoh untuk mengkongsikan pengalaman petani itu kepada orang lain dan ataupun generasi muda. Selain itu juga si Mat bilang kalau sekarang kan kamu tahu kan anak-anak kamu lebih suka apa? K-pop. Dorang suka tuh tengok K-pop. Kecil-kecil lagi main TikTok. Cobalah kan kalau ada pendedahan baru itu advertisement tuh tajaan di TV kan berunsurkan padi. Kan tidak mustahil begitu? Kita macam berunsurkan padi. Jadi setelah tidak langsung orang budak-budak yang tengok tuh TV kan, dia bilang itu. Begitu. Kamu imagine tuh boy dia cerita pasal padi. Dia punya story kan yang orang buat itu story dia dari padi. Jadi secara tidak langsung anak-anak kita pun dorong nampak ini pengalaman padi macam mana. Seterusnya ialah action oriented two-way relationship with people in macro and micro. Oke. Ini ada beyond writing,
report dia bilang. Kita jadi kita macam ini adalah ini cadangan ataupun pendapat dari si Rebecca. Kami semua baik pendapat kalau kami pihak kumpulan. Dia cakap kita mesti macam ada two-way communication bah dengan orang yang si Anti dengan orang yang tidak pernah buat kerja macam si Katrina macam tuh. Dorang ada two-way communication. Saling berkongsi. Jadi itu secara tidak langsung dia akan memberikan kesan kepada knowledge sharing. Betulkah tidak, Kat? Oke, seterusnya adalah dokumen tradisional. Macam kemarin tuh yang dorang pegang kamera, bukan dong suka-suka pegang kamera tuh, dong tengok-tengok di sofa di begini-begini sudah pun pegang kamera juga sebab dorang mau itu activity dirakamkan. Bila dirakamkan, wah begini pula cara dia. Jadi itu adalah keep traditional alive. Maksudnya itu tradisi hiduplah dengan adanya video bagaimana satu perkara itu dilakukan. And then jarang akan share di macam FS jarang ada page kan yang kamu selalu like tuh. Kamu like lah page yang ada memberi pengetahuan juga, bukan yang artis saja kamu like. Kamu like juga yang macam begini. Sekurang-kurangnya bila kamu like, orang lain pun akan nampak. Jadi secara tidak langsung ada kesinambungan daripada pengalaman yang coba dikongsikan. Oke. Next. Ini adalah ecotourism towards local. Ini nih si Andrew punya pendapat. Oke. Kalau public awareness dia bilang. Kalau kita buat ecotourism kan, contohlah dia nampak ini anak dia nampak ini satu penanam padi, dan dia mau tahu, bilang dia, Pak di mana itu tempat tuh? Dan dia punya bapak pun kasih tahu lah, oh ini tempat di Tinuhan, dia bilang. Jadi anak dia bilang, oh saya mau pergi sana lah. Jadi bila dia mau pergi sana, dia pun merasakan pengalaman melalui ekotourism yang kita buat dengan tanaman padi. Jadi kamu nampak poin di sana macam mana dia boleh menyumbang kepada knowledge sharing. Nampak kan? Setakat ini kamu paham? Oke. Lepas tu involve the community. Lawatan sambil belajar macam-macam kita buat di tempat Tuhan tuh hari dulu kamu tidak tahu kan macam mana itu melandak dalam pikiran saya pula melandak yang macam menginjak-injak padi itu rupanya menyurung-nyurung begitu. Jadi bila ada pengalaman lawatan sambil belajar, itu pengalaman kita dapat dan kita aplikasikan di dalam kehidupan kita yang mana kita juga menanam padi dengan cara SRI. Oke. Panas sudah saya cakap. Oke. Seterusnya citizen science. Ini yang macam dorang agang buat lah, dorang early buat. Dorang turun lapangan, dorang pergi ambil data untuk meningkatkan hasil lagi. Dorang kolek data. Bukan pula kamu cakap dorang saya kan nyibuk betul tanya-tanya orang punya hasil. Dan kamu cakap begitu itu tuh salah satu dorang punya cara untuk memajukan ini bidang padi. Bila dorang ada data yang cukup, yang UMS pun kalau dorang mau macam kajian, dorang boleh ambil terus dari dorang. Bukan dorang menyibuk saya di lapangan mau tahu dorang punya hasil padi. Jadi kawan-kawan semua, inilah cara kami punya, inilah pendapat dari kumpulan kami. Macam mana mau kongsi sharing dari yang tradisi itu kasih naik sedikit lagi dia supaya orang lain pun tahu itu pengalaman. Sekian dan terima kasih. 7 menit. 7 menit kami punya record. Alam. Sorry. Ada lagi pula. Yang ini paling last, astaga. Oke. Farmer to farmer sharing. Oke. Macam yang kita tahu kan, tidak semua petani dia tahu musim tanam padi yang betul. Kadang-kadang bila kawan dia join tanam padi, dia pun mau join. Yang suka-suka macam kita suka ikut kawan, tapi kita tidak tahu bila masa mau tanam. Jadi di sini kita boleh panggil kita punya kumpul semua itu petani untuk sama-sama. Oke, kita bincang hari ini. Ini tahun kita akan tanam padi pada begini sebab dia bilang musim dia ngam di sini. Jadi orang yang tidak tahu musim menanam padi, terus dorang pun oke, kita sama-sama tanam padi macam tuh. Jadi si kawan nih dia kongsi dengan kawan dia yang musim tanam padi itu ngam sudah.
Jangan kamu luki ilmu mau kamu punya padi yang berhasil, jangan. Kamu mesti kongsi sama kamu punya rakan-rakan community yang lain. Jangan kamu, saya tahu saya mau penanam padi, biar satu orang saya tahu, saya mau tahu orang. Jangan kamu begitu. Kamu bagi-bagi juga tuh pendapat, bagi-bagi juga tuh pengalaman. Jadi ini benda ini juga boleh sekaligus meningkatkan hasil, dan si kawan yang tidak tahu mesti menanam padi itu, dia pun tahu sebab dia akan bawa oleh kawan-kawan dia dan kawan-kawan dia ajar dia. Oke guys, itu saja dari kami. Thank you. Saya harap akan dimasukkan dalam 2.0 punya program. Cheaper. Oke, apa macam kamu tengok semua yang 5 presentations tadi? Kamu rasa tu semua boleh menjadi isi kandungan projek round 2? Boleh. Bagus. Kita mau tengok ni peta di sini. Yang hari pertama kena buat sistem part 1. So sekarang kamu tengok dari sana ada 5 keping flip chart. Kalau inilah cerita. Ya, good point, Yusuf, good point. Kalau itulah cerita untuk apa projek padi yang akan datang. Adakah yang ini kompleksiti lautan kompleksiti boleh diseberang? Boleh. Bagaimana dengan sistem yang di sana yang hari pertama kita buat map? Adakah dia boleh bertukar, boleh membawa impact? Si Yusuf ni mau cakap. Sorry. Macam anybody wants to add anything to the map, change it, turn it on its head? Jadi kalau kita balik kita punya mapping yang pertama, jadi apa yang kita boleh dapat adalah kita tidak akan perlu ini lagi. Kita tidak akan perlu beras dari ini, kita tidak akan perlu beras dari ini, kita tidak akan perlu beras ini. Tapi kita boleh bagi derang. Gini. Wah, gitu. Tengok ni gambaran ni. Sebenarnya sesuatu penggambaran reality adalah sangat penting. Ini bukan main-main saja. Bila kamu sudah masuk dalam kamu punya minda, sudah kamu ada photographic memory, kamu boleh ingat saat ini di mana perjalanan tuh kita tukar. Adakah yang mau add di sini? Janganlah kamu malu-malu. Ini tentang impian dan visi untuk menukar sistem ini. Kamu maukah semua orang community di Sabah macam kampung kamu ada cukup beras? Kamu maukah yang diorang ada beras yang berkhasiat? Mesti. Ya. Iya. Bukan saya saja yang mau beli yang organik saja yang dari supermarket yang paling mahal. Semua. Siapa yang makan? Ya, siapa yang cakap tentang cap roda dan cap anggur dan Reza. Cap wagas dati sudah. Bolehkah kamu imagine sesuatu masa depan yang kamu boleh menggembara seluruh Sabah dan berkongsi cerita kamu? Oke, kita bayangkanlah semua satu hari nanti kita punya ada beras keluaran sendiri dan di paket itu ada tulis Wagas Dati. Oke, bayangkan. Kita punya permulaan cerita ini yang sangat sukar, banyak cabaran.
mungkin akan jadi inspirasi kepada orang lain di luar sana. Terus dorang akan sebut, kamu tahu Tinuhan tuh dulu tuh susah betul dorang menanam balik padi setelah bertahun-tahun tidak tanam. Tetapi sekarang dorang sudah maju, jadi kita ikut jejak dorang. Jadi kita jadi inspirasi kepada orang lain di sini untuk supaya seluruh Sabah ini akan menjadi pengeluar beras di masa akan datang, kan? Ya. Is it coming back? Hello, can you hear me? Hello. Yeah, we can hear you now. Okay. Selamat petang Puan Cynthia dan semua yang hadir hari ini, Kopi Wozian. Nama saya Casey Eng. Saya bekerja dengan Forever Sabah. Saya ni suka jaga tepi kain orang, selalu kepo orang cakap, mau tengok apa yang ini, yang itu berlaku. Jadi saya telah mengikuti perkembangan saudara dan saudari selama beberapa bulan sudah. Saya tahu kesusahan dan cabaran-cabaran yang tuan-tuan dan puan-puan hadapi, dan saya secara peribadi saya rasa sangat berbangga kerana dari mula-mula, sebab saya selalu pergi Tenggilan, saya tengok sawah terbiar. Tapi kali ini first time saya boleh tengok, sawah sudah berkembang, sudah ditanam, lepas tu sudah dituai. Kampung saudara dan saudari telah jadi masak. Dia punya, okey, ini yang apa yang saya cakap, the power of place. Power of place, saya tidak tahu macam mana mau terangkan, tapi the power of place kampung-kampung saudara dan saudari adalah orang boleh datang lepas tu tengok dengan mata sendiri, iaitu dari tiada sudah jadi berjaya. Dari tiada jadi berjaya. Dalam berjaya tu adalah gabungan banyak kampung-kampung, bukan satu kampung saja berjaya, beberapa kampung. Jadi saya rasa itu adalah power of place untuk projek ini. Tempat orang boleh datang dengan tengok mata dia sendiri. Sebab kamu tahu kan, banyak tempat kamu pergi ceramah, kamu pergi work, orang cakap saja banyak, cakap. Tapi tiada apa-apa berjaya, bukan saja cakap. So saya rasa itu sangat baik punya power of place. Okay? Jadi carry on and terima kasih kerana bagi projek ni berjaya lah. Saya sangat bangga lah secara peribadi. Saya sudah tengok sudah lama, saya sudah ikuti perkembangan. So I think satu gambaran kalau kamu lihat nih di sini yang micro experience, actually it's also micro behavior. Bagaimana kita di masyarakat setempat behave. Someone translate. It's not tingkah laku actually. It's sikap kami atau kita sebagai sesuatu community atau masyarakat. Sebenarnya Casey betul juga, banyak juga yang dibuat, tapi banyak juga cakap. Banyak juga komplain. Dan tapi itu kita belajar untuk 2.0. So bayangkan ini micro experience, micro behavior ini di Tinuhan dan Lapasan yang Forever Sabah telah membuat pemetaan kampung seluruh Sabah ada 3.919. Ada kampung yang sudah kena gazet, ada kampung yang tiada orang tahu nama dia. Kalau jabatan tanah dan ukur dalam dia punya register ada 3.100. Yang 800 lebih itu dia orang tidak tahu. Itu pun satu daripada kami punya kerja juga di Forever Sabah. Mau cari jalan untuk register tanah kampung itu supaya dia ada di atas peta. Imagine lah kalau lah tempat dia sesuai untuk penanaman padi, penternakan, perikanan, getah,
pengairan, dan ramai lagi dari para community di kawasan luar bandar di Sabah tidak harus meninggalkan dia punya ekonomi tradisi, ekonomi budaya derang untuk mencari uang. Kamu paham kan? Kebanyakan juga stop sudah bercucuk tanam sebab derang pindah ke sawit kah? Sebab perlu uang untuk apa? Perlu uang untuk kesehatan, untuk antar anak pergi sekolah, pergi university, beli kereta, dan lain-lain. Kamu ingat ada yang kamu di sini yang ada join yang first session kan tentang ekonomi secara bulat, secara lestari, dan pindah daripada ekonomi yang secara tidak lestari. So ini cerita ini semua berkaitlah dengan itu, dan ini pun micro experience. So imagine lah di sini ada 3.919 kampung. Nggak tahu juga berapa ribu orang nih, berarti saya rasa beratus ribu juga lah. Ramai. Ada dia punya kepimpinan semua. Biarpun barangkali dia tiada nama kampung dia di peta Jabatan Tanah dan Ukur, ada orang di sana, kan? Itulah kerja kami, memang mau ambil tahu tentang keadaan ini. Ya. Sebenarnya yang di sini banyak keistimewaan di Sabah berada di sini kan, bukankah? Semua di sini. Sabah sih. So bukannya menyalahkan ini atau ini bukan reality, tapi kita sebagai masyarakat makin hari kita mesti membina kita punya literacy, kebolehan dalam bahasa, kefahaman semua ini. Jangan lihat ini saja pun susah mau ada hala tuju. Okay, so I think last sekali, mari kita berdiri bersama. Okay, but let's start with the guys online. Let's close secara penutupan. Setiap orang, kalau kamu boleh menyimpulkan, saya correct? Semua 3 hari dalam satu perkataan. Sebutkan perkataan itu. Kita akan start online dengan Casey. Rajin. Koro sama Melda, one word. Kau? Ya, bagus. Semangat. Educational lah. For me, it's educational. Satu perkataan saja. Awesome. DM ka dusun dulu. Poin ka ablang. Poin ka. Poin ka dulu. Ini kali lah. Sudah tuh. Agang. Terinspirasi. Uise. Sabahan. Uise. Terbaik. Sunduvan. Apa itu? Semangat. Uise. Happy. Semangat. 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 Kongsi kau. Terima kasih. Sama-sama. Wagas dati. Padi. Woo! Okay. I don't know
what other than to go in a circle and do our usual whoosh? Whoosh. Okay, 1, 2, 3. Whoosh! Alright, till the next time. Thank you very much for now. Terima kasih. Thank you guys online.